bambú, que representa el 99% de su dieta. También cazan animales pequeños como ratones. El perro son animales domésticos, son muy afectuosos con los humanos, tienen un sentido de olfato muy agudo y un amplio espectro auditivo. La esperanza de vida de un perro se sitúa entre los 7 y 20 años. Son animales omnívoros capaces de comer desde carne, pescado, hasta frutas y verduras. El gato son animales mamíferos que se caracterizan por su inteligencia, alegría y agilidad. Son animales independientes, curiosos, se comunican a través de maullido, pueden rotar sus orejas 180 grados y pueden pasar hasta 14 horas dormidos. Y por último, el delfín. Son mamíferos acuáticos que se caracterizan por una boca curvada que les otorga una sonrisa permanente. Habitan en aguas tropicales templadas y frías del Océano Atlántico y Pacífico. Los adultos miden en 1,6 y 2,2 metros. Su peso está en los 200 kilos. Se alimentan de calamares y peces pequeños, alimentándose de noche, descansando por el día. Gracias.